Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita sama sikit pembacaan berkenaan tentang dari Mu'tazilah ke Ahlussunnah wal Jamaah. Al-Imam Abu Al-Hasan Al-Asy'ari mengikuti aliran Mu'tazilah hingga berusia 40 tahun. Namun kemudian setelah sekian lama menjadi tokoh Mu'tazilah dan tidak jarang mewakili gurunya Abu Ali Al-Jubai dalam forum-forum perdebatan. Akhirnya Al-Asy'ari keluar dari aliran Mu'tazilah dan kembali kepada ajaran Ahlussunnah wal Jamaah. Pertanyaan yang patut dikemukakan di sini adalah apakah latar belakang keluarnya Al-Asy'ari dan Mu'tazilah dan kembali kepada Ahlussunnah wal Jamaah. Menurut data sejarah yang disampaikan oleh para ulama seperti Al-Hafiz Ibn Asakir Al-Dimashqi, Samsuddin Ibn Kalilakan, Al-Iman Tajuddin Al-Subki dan lain-lain, setidaknya ada dua hal yang melatar belakangi perpindahan Al-Asy'ari dari Mu'tazilah ke Ahlussunnah wal Jamaah. Pertama, ketidakpuasan Al-Asy'ari terhadap ideologi Mu'tazilah yang selalu mendahulukan akal, tetapi tidak jarang menemukan jalan buntu dan mudah dipatahkan dengan pembuktian akal yang sama. Ketidakpuasan Al-Asy'ari tersebut dapat dilihat dengan memperhatikan beberapa hal. Antara lain, riwayat yang menyatakan bahawa sebelum Al-Asy'ari keluar dari aliran Mu'tazilah, dia tidak keluar rumah selama 15 hari. Kemudian pada hari Jumaat setelahnya, dia keluar ke Masjid Jami' dan menaiki mimbar dengan berpidato, "Sebenarnya saya telah menghilang dari kalian selama 15 hari ini. Selama itu saya meneliti dalil-dalil semuanya. Ajarannya ada. Ternyata saya tidak menemukan jalan keluar. Memohon jalan keluar dalil yang satu tidak lebih kuat daripada dalil yang lain. Lalu aku memohon petunjuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan ternyata Allah memberikan petunjuknya kepadaku untuk meyakini apa yang saya tulis dalam beberapa kitab suci ini. Dalam kitab ini, melalui saya ini aku mencabut semua ajaran selama ini aku yakini." Kemudian Al-Asy'ari menyerahkan beberapa kitab yang ditulisnya sesuai dengan mazhab Ahlussunnah wal Jamaah kepada orang-orang di sana. Di antaranya adalah kitab Al-Luma' fi Aghrad ala Ahlul Alzar wa Ahlul Bidah. Kitab yang memaparkan kerancunan Mu'tazilah yang berjudul Kashful Al-Astar wal Hal wa Had Al-Ashrar dan kitab-kitab lain. Setelah kitab-kitab tersebut dibaca oleh kalangan ahli hadis dan fuqaha dari golongan Ahlussunnah wal Jamaah, mereka mengambil isinya, mengadopsinya, meyakini kehebatan Al-Asy'ari dan menjadikannya sebagai panutan. Ketidakpuasan Al-Asy'ari dengan fahaman Mu'tazilah tersebut dapat pula dilihat dengan memperhatikan riwayat lain yang mengisahkan perdebatannya dengan Abu Ali Al-Jubai, yakni gurunya. Suatu ketika Al-Asy'ari berdialog dengan Al-Jubai, "Bagaimana pendapatmu tentang nasib 3 orang yang meninggal dunia? Satunya orang mukmin, satunya orang kafir, dan yang satunya lagi anak kecil." Al-Jubai berkata, "Orang mukmin akan memperolehi derajat yang tinggi, orang kafir akan celaka dan anak kecil akan selamat." Kata Imam Al-Asy'ari, "Mungkinkah?" Kata Al-Asy'ari, "Mungkinkah anak kecil tersebut meminta dengan yang tinggi kepada meminta derajat yang tinggi kepada Allah?" Al-Jubai berkata, tidak mungkin. Tidak mungkin, kerana Allah akan berkata kepada anak itu, 'Orang mukmin itu memperoleh derajat yang tinggi kerana amalnya, sedangkan kamu belum sempat beramal. Jadi kamu tidak boleh memperoleh derajat itu.'" Al-Asy'ari berkata, "Bagaimana kalau anak kecil itu menggugat kepada Allah dengan berkata, 'Tuhan, demikian itu bukan salahku. Andaikan engkau memberikan umur panjang, tentu aku akan beramal seperti orang mukmin itu.'" Al-Jubai berkata, tidak bisa. Tidak boleh." Allah akan menjawab, bukan begitu. Justru aku tidak mengetahui bahawa apabila kamu diberikan umur panjang, justru aku telah mengetahui bahawa apabila kamu diberikan umur panjang, maka kamu akan durhaka sehingga nantinya kamu akan diseksa. Oleh kerana itu, demi menjaga
masa depanmu, aku matikan kamu sewaktu masih kecil, sebelum kamu menginjak usia taklif. Bagaimana Al-Asy'ari berkata, bagaimana seandainya orang kafir itu menggugat kepada Allah dengan berkata, Tuhan, engkau telah mengetahui masa depan anak kecil itu dan juga masa depanku, tetapi mengapa engkau tidak memperhatikan masa depanku dengan mematikan aku sewaktu masih kecil dulu, sehingga aku tergolong orang yang selamat seperti anak kecil itu? Dan mengapa engkau biarkan aku hidup hingga dewasa sehingga aku menjadi orang kafir dan akhirnya aku diseksa seperti sekarang ini? Mendengar pertanyaan Al-Asy'ari ini, Al-Jubair menghadapi jala buntu dan tidak mampu memberikan jawapan. Al-Jubair hanya berkata, kamu hanya bermaksud merosak keyakinan yang telah ada. Al-Asy'ari berkata, aku tidak bermaksud merosak keyakinan yang selama ini anda yakinnya, tetapi guru tidak mampu menjawab pertanyaanku. Kedua, bermimpi bertemu Nabi SAW. Suatu ketika pada permulaan bulan Ramadan, Al-Asy'ari tidur dan bermimpi bertemu Nabi SAW. Beliau berkata, wahai Ali, tolonglah pendapat yang diriwayatkan dariku, kerana itu yang benar. Setelah terbangun, Al-Asy'ari merasakan mimpi itu sangat berat dalam fikirannya. Dia terus memikirkan apa yang dialaminya dalam mimpi. Pada pertengahan bulan Ramadan, dia bermimpi lagi bertemu Nabi SAW dan beliau berkata, apa yang kamu lakukan dengan perintahku dulu? Al-Asy'ari menjawab, aku telah memberikan pengertian yang benar terhadap pendapat yang diriwayatkan darimu. Nabi SAW berkata, tolonglah pendapat-pendapat yang diriwayatkan dariku, kerana itu yang benar. Setelah terbangun dari tidurnya, Al-Asy'ari merasa sangat terbebani dengan mimpi itu, sehingga dia bermaksud meninggalkan ilmu kalam. Dia akan mengikuti hadis dan terus membaca Al-Quran. Tetapi pada malam 27 Ramadan, tidak seperti biasanya. Rasa kantuk yang begitu hebat menyerangnya, sehingga dia pun tertidur. Rasa ngantuk yang begitu hebat menyerangnya, sehingga dia pun tertidur dengan rasa kesal dalam hatinya, kerana telah meninggalkan kebiasaannya tidak tidur malam untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam tidur itu, dia bermimpi bertemu Nabi SAW untuk ketiga kalinya. Nabi SAW berkata, apa yang kamu lakukan dengan perintahku dulu? Yang menjawab, aku telah meninggalkan ilmu kalam dan aku konsentrasi menekuni Al-Quran dan hadis. Nabi SAW berkata, aku tidak menyuruhmu meninggalkan ilmu kalam, tetapi aku hanya memerintahmu menolong pendapat-pendapat yang diriwayatkan dariku, kerana itu yang benar. Ia menjawab, wahai Rasulullah, bagaimana aku mampu meninggalkan mazhab yang telah aku ketahui masalah-masalah dan dalil-dalilnya sejak 30 tahun yang lalu? Kenapa? Hanya kerana mimpi. Nabi SAW berkata, andaikan aku tidak tahu bahawa Allah akan menolongmu dengan pertolongannya, tentu aku menjelaskan kepadamu semua jawapan masalah-masalah, yakni ajaran Mu'tazilah itu. Bersungguh-sungguhlah kamu dalam masalah ini, Allah akan menolongmu dengan pertolongannya. Setelah bangun dari tidurnya, Al-Asy'ari berkata, selain kebenaran, pasti hanya kesesatan. Lalu dia mula membela hadis-hadis yang berkaitan dengan ru'yah, yakni melihat Allah di akhirat, syafaat dan lain-lain. Ternyata setelah itu Al-Asy'ari mampu memaparkan kajian-kajian dan dalil-dalil yang belum dipelajari dari seorang guru, tidak dapat dibantah oleh lawan dan belum pernah dibacanya dalam suatu kitab. Itu saja kisah di mana Imam Al-Asy'ari berpindah keluar daripada mazhab Mu'tazilah ke mazhab Ahlussunnah wal Jamaah. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.